Jadi ndang boi hubayangkon molo godang halak Batak gabe pilot hamuna. Olo ra keberangkatan sian Jakarta menuju Kota Medan. Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejojo ma hita karina. Jadi boto hamu do, molo mangkatai hita taringot tu pekerjaan manang profesi, halak Batak termasuk do halak na boi bertanggung jawab jala profesional molo mangulahon segala jenis profesi. Pengacara, jaksa, hakim, polisi, bisnismen, parende, sahat tu partambal ban diulahon do dohot denggan jala profesional. Ima molo hita halak Batak. Alai boto hamu do, adong ma tolu jenis pekerjaan na so boi diulahon halak Batak. Parjolo pilot. Ai maol do halak Batak gabe pilot, diboto hamu do? Diingot hamu do pe ra na jolo supir bus Medan Jaya, Pinem dohot Memha. Molo keberangkatan sian Kota Pekanbaru menuju Medan, ikandis, ikandis nga hona oper penumpang. Jadi ndang boi hubayangkon molo godang halak Batak gabe pilot hamuna. Olo ra keberangkatan sian Jakarta menuju Kota Medan, i Lampung nga hona oper penumpang. Teng nong neng nong, neng nong neng nong. Pesawat dengan nomor keberangkatan GA302 dengan tujuan Kota Medan akan segera berangkat. Berangkat ma sian Jakarta laho tu Medan. I Lampung nga hona oper. Ima sahit ni supir halak Batak hamuna. Paduahon, halak Batak ndang boi gabe penjaga kebun binatang. Ndang boi jadi penjaga kebun binatang halak Batak hamuna. Boha ningon? Nga diboto hamu sahit ni halak Batak pantang melihat hewan berkaki dua ataupun berkaki empat. Naeng sude do baenon gabe tambul. Jangankan berkaki dua ataupun berkaki empat, yang tidak berkaki pun disapu bersih. Ba olo ra sabulan karejo imana di aha, di kebun binatang, olo ma habis annon angka binatang i baenon gabe tambul. Ular sanca lewat, panda lewat, kanguru lewat, ba harimau langka olo do lewat baenon gabe tambul. Ima molo halak Batak gabe penjaga kebun binatang, ndang boi, ndang cocok. Patoluhon, diboto hamu do, halak Batak maol do gabe pemanjat tower. Diboto hamu do tower, tower aha i, tower Telkomsel i, na timbona sahat 100 meter, he? Maol do halak Batak memanjat tower hamuna, boha ningon? Alana halak Batak pantang melihat ketinggian. Sai tor naeng maragat do diulahon. Na ietong do tower i bona ni bagot dohot bona ni kalapa. Sai naeng manderes do masituak. Jadi molo halak karejo di tower biasana kan membawa peralatan sian toru tu ginjang. Molo daong, jirigen. Asa adong inganan ni tuak. On ma halak Batak. Alai boto hamu do, nang pe songon dia bangga aku jadi orang Batak. Ala orang Batak selalu bekerja dengan tanggung jawab dan profesional yang tinggi. Hidup orang Batak. Tapi maaf, saya tidak mau menjadi penjaga kebun binatang. Selamat pagi, salam parpelak.